Ma calma, ma parché se va cusì mal? Ma no, in realtà. Ma go visto che dopo me so destirà in tera. Xe morto poi. Dai, su, dai. Ecco, eh. Moltoni.